Gomoti District 41 Ompi Nagar Assembly Ekjon Chhora ADC Village bai khopjak Tangpaya kami thanglaisu khlaimani jaijor validity payasani khaksa kuwagwi thangmani mangphli. Kamini Subhash Debbarma mungwi o kuwakjak jaijorno swnamna bagwi 41 Ompi Nagarni MLA Sindhu Chandra Jamatia Ompi Nagar RD Block habanogo swimung bwlai rina phuru. O swimung bwlaio soisil riya wngmani bai o jaijor tabuk swnam jaiga kwlai tongo hinwi kok silchakha o kamini Subhash Debbarma. Lamsago Swrangchari TV channel naitongnai khapangni takhuk tei bukhuk sono ang norokni Ajit Debbarma haino hai chini channel Habanokni bwkhaktwi. Belaino asiri siri tini sokpaijak kwrwngsa thaio. O thaini nikuma ekha bai sinimung lukurokni khuktwi chwng manmani 41 Ompi Nagar mo constituency o jagani thik kisisa bisingo chwng o thaini bumungrokni kuma o lukurokni khuktwi naharano haini bagwi manjui tonwi Swrangchari TV channel bai. Khapangni takhuk tei bukhuk song norok nukkhuna obo o je hanging bridge yakheba khachijak jaijor, British amalni jaijor khachijak, tabuk bo lukurok yang tini himwi tongkho hai si kok, belai mojbut, belai kaham. Obo hai khe swnamwi kwlangmani mo British amal kasa kasi. Phiya ba adunik jug lai thangnai 25 bosor bam sason CPM sorkar o haste o Manik Sarkarni sorkar tongphuru. O adunik jugo bridge swnamjakmani jebabe CPM bai thangma haino o bridge ni bisingma baijak nai nai obostha. Ang mangpili sana yang phaini bagwi. Obo hwnkhe CPM sorkar 25 bosor o haste bo sason khaiphuru lukurokni sep rwlangmani orobo challenge khai mano, challenge khairago. Gotala wngkha o samungo. Haini bagwi to bini validity paiya sani, ayu paiya sani, obo khe khaksa kogwi thango. Obo hai kheno kwrwng kwrwng thai chwng thango, tini thik Gomoti district bai khopjak, o thaio chwng tabuk thik phai bacha phaijak. O thaini jwngjalni koktwma lukurokni chwng tini norokni mokolo tubunai, sorkarni mokolo tubunai. Babisa bwkhak tangwi kwlangjak CPIM ni bisma baima haino o bridge ba bai thangjak. O jaijor nai nagradi. Obono suru se maintain khlai riwi maya o jagani bidayok Sindhu Charan Jamatia. Khursa tai kwlaio IPFT ni naharmung to main ideology Tipraland. Emne to borokni lama, nok, twi, oborok to borok reglak. Borok lukurokno direct Tipraland rinai hai si kok. Direct. O Tipraland ni simi no borok kok salai tongo Bidhan Sabha o norok nukbai khana. Songsod to. Yang kami kwbangma tongo, o hasteni Tiprasarok, o hani bwsarok, juge juge tongwi phainairok. Twi ayang nani phaiwi borokni goinok suchi hamliya chini tongthaino rok. Obo bo chwng mangpili tisai kolmaliya. O British amalni hanging bridge ekeba khachijak jaijor tabuk porjonto kaham khe yang tei lukurok himwi tongmano malkhung chakya bai malkhung thamaya malkhung bo lai mano hai si kok aswk mojbut. Hingke o adunik jugni mo 20 bosor se kaya obo hai khe bai thango hingke oro gutalangjak. Oboni bagwi do tini obo hai jaijor kainwi kaitham tang khai te swnam khai to ayu engineer ni bwsarok rwng swrwngmani phatar hasteo school kotoro kaham kaham school o boroma obo jotto tong kosong tongnai lukurokni rang. Agartala bo building kuchuk kuchuk boroma swngmung khe abo se hai si kok. Waisa wuisu khorang torwi ma sao khapangni dakhuk tei bukhuk song. Yang tei malkhung lai maya, rwng swrwngnani bagwi rwngnogo thanglai maya, lukurok kwbangma tabuk hatio thangnani phaijak. Bisi bwswk romwi obo hai jwngjal. Chwng tabuk borokni khuktwino khwlalainai. Borokno swngya sani, yakheba borok bai manjuya sani swkangno ang kisisa oroni je high quality, nwng kisa yang phaigradi kaka. Obo hwnkhe high quality, o hasteo IPFT BJP ally government achukmani yagulo kwrwng kwrwng thaio, obo hai kheno high quality concrete. Obo hwnkhe high quality, naigradi obosta. Naigradi. Obo khai high quality. Obo hai kheno o hasteni kwpal. O hasteni bisingo ADC ni kwpal talikha. Tiprasarok ma himmani talikha. Emne se bisima kwbai hai khe bai thangkha latha sara choli maya hai manob jibono je muinus, borok muinusu. Obo hai kheno o bridge ni bisima baijak, o bisima baijago jora rima sursa tabuk, obo hai se naigradi obosta. Obo ki bwswk high quality, low quality norok nukbai khna. Oboni bagwi da lukusong raida bo lukusong mari wngwi Tiprasarok ba yasima sinlaisi. Bogwi ta thangdi hapang, hapango achukjak, hapang bai halo kwrwngjak, o thaini neta petwa pasika cherena hinjaknairok. Bwskango village council tongo, Bidhan Sabha tongo Chongmari. Korobwi borok rogo sini rikhaile norokni VIP gari bo kwmaui yakha khamplaio soso jaga manglak. Muitu narwkdi o thaini lukurokno. Oroni vote baino batti swnglaiwi, kaham kaham malkhungo kalaiwi, tini obo hai khaiwi norok hasteo lukurok bai sinijagwi tongo. Bwskango luku chongmari kwbangma tongkhu. Luku chongmarini tongo bisiba brum brumno chongmari wngo. Kha khamwi lukurok tumung pokjagwi rwgok oino jaga sinlai khe norokni ma nuknai hai si kok. Chwng tabuk o thaini tong kosong tongnai lukurokni bwkhaktwi kisa kok nanai. Dakoto puilano chini channel Habanokni bwkhaktwi hambai nono. Hambai. Nini mung le tma wngkha? Gopal Debbarma. O, Debbarma sana. Tini swrangchatino belai hambai. Tini mo bridge 2 mas, 3 mas kakha, hasta phangno block o BDO no saka, estimate already wngjak, sindu soi riyani bagwi samung kwchai tongo. Tamo sindu soi riya mane? Bo sindu? MLA. Sindu MLA soi riya? Soi riya. Haini chini panchayat secretary sao, sindu soi riya se ward order churu nokholani baki bo estimate wngjak, jokhon logo logo no secretary photo bui twlangwi BDO ni rikha, BDO eko bo sanction khaikha, tabuk kam nokhoya soi riya. Hingke norokni o elaka basini bororok sindu bai kwda kwrwngkha? Kwrwngjak, abono buko niralsi. IPFT ni neta bo thang sajak, ta phano muitu kwrwi. Moni bagwi bar bar BDO no thangwi saka, wngnai wngnai himang himang no prai 3 mas moton jabot ta khaijakya. Yang to para bwswk bang da koto? Yang para tongo, Chulaiha, Rejomoni, Tangpaya, tin char para tongo. Tin char para tongo. Bwswk nukhung rok kana? Emne 200-250 family rok kanai. 200-250 family rok. Nini bumung tamo singma dada? Gopal Debbarma. Takhuk Gopal Debbarma ni khuktwi khwnai mankha khapangni takhuk tei bukhuk song 200 hai 250 hai nukhung tongo yango o hani bwsarok. Juge juge tongwi phainairok. Phiyaba belaino koktwma kotor. O kamini lukurokno permanent solution rinai, lama kaham himrinai, twi kaham khaninai, nono Tipraland yapharwi rinai, o kwtal haste swnamnai, alka rajyo swnamnai hwnwi kok rinairokni bisingo khoroksa o thainino Sindhu Chandra Jamatia, 41 Ompi Nogorni MLA. Bini soi kaisa manya bai, abo Swrangchati channel banangmani hai si kok chini takhukno sajak oro. Bini soi kaisa riya bai tini o 25 bosor bam sasono je gotalani bisingtwi swnamwi kwlangjakmani kaklai thangjak jaijor yakha bridge abono swnamjakya. Panchayat secretary ni khuktwi chini takhuk khwnamani kokthai norok khwnai mankhana. Bortoman tabuk kisisa samung solinani digi yango nugwi mankhana samung khlainai rok bo oro bo tabuk belsa tukri tilaina phaijak. Obo hwnkhe o hani bwsarok kanma se naigri kanmani. O twi ayang nani phainai rokni rwswi se thaisa hambo borokni pen naigra di. Mo khai Tiprasa rokni kwpal hai si kok. Lai thangnai 70 bosorni simino kami amchaio tongthun, somotolo tongnai wngthun, Tiprasa rokni bisingo kutai kamchwlwi ma chumlaimani. Hapang kutai kamchwlwi paltok tei paltogwi thangmaikha 25 bosor, 5 bosor tai 5 bosor. Phiya ba Tiprasa rokni o kanmung chumung pen kamchwlwi kutai tai paltokjakliya. Tiprasa rokni bumungwi rajniti, Tiprasa rokni bumungwi no joto kisu, Tiprasa rokni vote bai no nini thangwi Bidhan Sabha o achugwi kuai hulwi thulaimani. Abo bo mangpili chwng kwbangma tongo. Tabuk chwng oro norokni head mistri sabo. Oro kisa phaigari. Oro kisa phaigari do. Roti Jamatia. Di mung le tamo? Ani mung le Porkal Tripura. Bwswk lekha pora rok khaikha? Ang de, ang por je class 5 se. Class 5. Nukhungo rang puisa kwrwini bai pori manjaliya hai de. Acha norok je oro samung khaimani manai. Mo bwswk jora tei mojbut ya khe bwswk jora tei kaham mo pathor wngkha chips sala. Ang saimaya chini room rok no. Nini mokol bai nwng mono, mo, nwng oro gungra da nuk, asta asta tong thagra di. Mo tamo? Rubbish nukha ble, rubbish nukha. Chwng o hani bwsa, ang bo haino khoroksa kwpal hamya Tiprasa bosongo achaijak ba, chwng camera rogo phai obas kwrwi kok sanani chwng rwngya. Abo bini bagwino tini phiya gari wngkha bo soklaio chwng. Oboni bagwino tini chini duti kwchwng kwchwng tonglaima bo tini chwng pant thunda kanwi ma guri laimani. Chwng camera bwskang bachai kok sanani hwnkhe chini obas kwrwi abo wngwi thwinai o Tiprasa rok. Tabuk bo camera bachai kok sana hwnkhe no boba wngwi thango. Obo bo belai lachima singcha o adunik jugo hai si kok. Bo khaperwi tongnai, nini bwskango ri khaui tongnai tobo maya khuyo hwnwi sayo. Chwng tabuk yani hanging bridge ya khai ba o je khachijak jaijor, chwng ayango thanglainai, abo bwswk jora tei mojbut tongkho. Obo adunik jugo porjonto tabuk jora tei mojbut hwnkhe bwswk jora tei soi quality, bwswk jora tei kaham quality khe swnam kwlang khna. O British amalo ni, amalni swnamjak je hanging bridge. Tabuk je adunik jugo kaisa oro o swnamjakmani to agi to kokoi no kokoi, o kokoi ni bisi bai thangkha, norok nugwi mankha na. Obono o adunik jug jora tabukbo kaham, kwrak. Obo hai khe swnamjak British amalni hanging bridge norok nugwi mankha na. Phiya ba o ani yangni debrani mangpili nahana gede mo hwnkhe o hasteni ADC amchaio swnam kwlangmani hapang ya khe ba sorkarni bwkhaktwi bai thangjak. Obo hai kheno chwng o thaini joto mangpili chini tlangnai lukurokni bwskango tubunai, hapangni bwskango tubunai. Tai kaisa kok khursatai kwlaio, hasteni kwcham montri okra Biplab Kumar Deb kok rimani abo bo Swrangchati channel banokmani ya. 2022 সালের মধ্যেই সমস্ত জনজাতিদের এডিসি এরিয়ার যেখানে ওইখানে পাক্কা রাস্তাই হবে, কাঁচাই রাস্তা আর থাকবো না। Obo chwng samaya. Montri okra pot maya karmani yagulni bagwi da, yakhai ba bo swnam langmaliya. Tabuk je tai masa Manik, Doctor Manik Sahani o amalo boda, obo gotala khai swnamjago no, oroni tong kosong tongnai lukurok simi ya, hasteni joto lukurokno obo hai khaiwi tabuk nasing laijak khapangni takhuk tei bukhuk song. Manjui tongdi Swrangchati TV channel, chwng tabuk yang kami amchai yo habwino ayangni mangpili bo tubunai.